Sing dadi pedih. Oh, ya. Padahal udah pedih-pedih. Nah, iya. Siap. Nah, nah, siap. Apa nanti dia? Karena aku masih kamu dalam aku dalam kau. Jadi kita di pak di namun ini kan udah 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 udah. Sing dadi pedih. Ané pedih bukan aja itu mau taruh. Nah. Cai bos nyajang, kau sing kan borin, cang, cai bos munyi, cang, cang, munyi, kau sing munyi. Mana rangkul si beli bang, Aku kan ngelah, tadi lemon apa ngelah pengelengan pisau, saya nggak ada ikut tahu. Ada yang madan tepo sendiri. Tahu. Yang di agama itu ada madan fatwa masih. Weh, nak sing dadi bedai. Yén ci bedai, dukéna ijak Ida Betara. Berarti, kenapa sing dadi bedai? Sing dadi. Itu manusia bedai gumi ya. Hau, sing dadi. Dukéna, sekan tau, sayau. Sorry, Betara. Wah. Adi aja Ida Betara, orang sorry, sing dadi. Nah, ci. Ci sing ngawang, ci. Enggai. Pas sing pocol, ci mlajah agama. Mana, enggai? Kalau kéngkén raga nganggap Ida Sang Hyang Widhi sebagai anu madan saudara. Hah? Kalau kéngkén juga raga nganggap Sang Hyang Widhi sebagai orang tua. Oh, bener. Macam-macam, ci. Oh, harus bisa menempatkan. Anggaplah aku sebagai seorang sahabat jika engkau ingin curhat. Makanya cang bakal cang bukan mati, bekelin cang api. Wah, ya, itu berano, bekel apa, ya? Bekel api. Mana, Kai? Kaget paling ngalih kos-kosan di Suarda, SMS. Makanya mana SMS? SMS. Sampaikan salam aja panitia PKB. Hah? Betara Hyang Guru sing ngidang milu Karda Chandra. Mana, Kai? Karena dalam keadaan sakit panas dalam. Oh, lagi sakit dalam. Coba SMS. Panas dalam karena kebanyakan aturan duren. Wah, mungkin dia selesai. Yén mani bén ada dalan, dadi maturan duren, kéwala tirtané da nganggon yéh putih, nganggon larutan penyegar. Wah! Bes serem tetagihan tau. Bes, mun aja dah ya, sini bisa matur, Cai. Kéné nak ci pang sing saling salah nyama. Mana, Kai? Nak manyama tuh harus segala segilek segelung sebenarnya. Mana, Kai? Ya, cang sing bisa oren, Cai. Iya. Si sing bisa, Cai, nguruang. Sikap sempurna. Sikap sempurna. Yén kang matur sikap sempurna. Lima, lima, kosong. Kosong. Cakupang lima nih. sebeng jelema ci. Oké. Bang di mana? Kéné ngaji kena jadi tepuk tangan di sekanan lagi. Eh, kena, kena tucak udah ya. Bung, bung, udah, bung. Boleh, boleh, Bang. Ada, ada. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wah. Benar ngomong. Nah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, bungut itu poin yang wah. Awak bungut cenik, nah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ah, inggih. Ah, inggih. Nawegang titiang. Nawegang titiang. Ring ida dané para semeton sareng sami. Ida dané semeton sareng sami. Sang anodya. Sang anodya. Para seniman. Para seniman. Wargin titiang. Wargin titiang. Sami dahat kusumayang. Sami dahat kusumayang. Rasa ngayu bagia tan kadi-kadi manah titiang di tengah galah sané becik. Muani prasida kacunduk ring ida dané para semeton. Prasida titiang saking Unhi Denpasar, ngwéntenang sesolahan calon lanang. Dumadak, dumadik. Saya babaika cincin melihat orang, orang sini ngalih bobot bibit bébék. Si tinggal nyamuk sing bisa matur kéto. Nah, cang ruang, cangkem limo sing memunyai. Tarik napas. Tahan satu arah. Nah, sing éngkon. Nah, baut. Tarik napas. Hembuskan. Wah, terus sing ngembuskan tuh nyimuk ada itu. Halus, halus. Tarik napas. Hembuskan halus. Lewat napas yang tenang, maka pikiran akan cerah. Aduh. Oi, ngoi. Engkoi. Ada cak aja, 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 aja. Ya, kok kewané nak nutin munyin sini? Oi, ngoi. Cina pendek sebenarnya kena cium nyamuk itu benar-benar, nah, udah. Engkoi. Nak matur, nak nutur, nak ngeraos, apa nak memunyi. Mun masa dia yang nak nutur? Dasar kan sastra. Mun yang nak matur? Aduh, terus ini bahasa. Dia nak ngeraos? Ada sarang pada dasar ngeraos. Dia nak munyi? Cara munyi nama mana? Engkoi. Yang segede nyak saya munyi. Mun engkoi. Tuh, tuh, tuh. Sudah di orang itu, hei. Sudah di orang itu, tuh. Sudah di orang itu, tuh. Hei, sing tadi. Tuh, tuh. Sudah di, sudah di, tuh. Orang-orang itu, sudah di. Orang-orang itu, sudah di. Tuh, tuh, tuh. Hei, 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 hei. Tuh, tuh, tuh. Sudah di orang itu. Woi, woi. Cuci nih, cari cuci nih, cuci nih. Cik, tadi ngomong gitu. Cuci nih, cari nyali di nih. Cuci nih. Penonton di nih. Cuci nih. Alih-alih di nih. Cuci nih. Banyak-banyak di nih. Cuci nih. Woi, kita akan bilang saya. Cuci nih. Cuci nih. Jadi ngurut itu. Cuci nih. Nah, akhirnya, nyamuk rayo rauh. Cuci nih. Pemangku rauh. Cuci nih. Kejang rauh. Cuci nih. Sing ada orang yang tahu. Ini, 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 ini. Pemuda ini, ini. Cuci nih. Kakak tekau. Cuci nih. Dadong-dadong tekau. Cuci nih. Udah-udah tekau. Cuci nih. Yang rungai sih tekau. Doang cukup. Cik lemo dayo, cik tungai, cik tekau, sing mancing ancu. Ada cik lemo lemo. Mana kai? Kasar kan biasa sing cuci tunai. Mana bau? Iya, iya, iya. Wah! Hei, jani ke kene. Mapan jani gumi dene di Bukit Diri Rajau. Bau. Malah gawat, malah saja. Mau. Oh, rakyat yang mulih. Mate matai. Mate, mate. Matai. Memang. Oh, ini jani lagu dadi banyak biasa kene kesengidan anganeng. Paling bagus matai nang elo. Ayo. Mai. Aman lain. Amaran. Eh, kok gitu sih, Nang? Mas magelau. Hei, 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 stop. Dia cara cicing kena spiritus. Pang seken, ah. Ini nak klasik, soalnya. Oke, tahu, nah. Siapa? Cai dengan dadi mantai, sing dadi dadai, ya, jalan. Oh, katon, katon, katon. Oh, lampu sorot. Sing apa cang ingeh di pelai. Jadi kéné, mapan aku suba di Karang Kepatihan, kagak mesti kena, meh, terus. Nah, anggai tengah. Eh, enak. Eh, bagusan beli tengos. Hah? Nah, mayate sour berarti. Oh, mayate sour. Lu mandi ini sauna apa ya? Eh. Awak ada sour orangnya. Apa? Creambath. Ah! Oh iya, Ratu Gusti Patih, niki titiang parekan maka tiga sampun nyantos minakadi sapamargan Ratu, terus medal. Nggih, sapunika. Oh, ini lurus, lurus. Berdiri. Selamat pagi, Cikgu. Eh, aduh. Oh, aduh. Aku bawa cakep. Satu, dua, tiga, gigi dicabut dan terasa teguh. Ya. Lengkeng sira patih, ya. Woi. Yan haning samudra kaya apa? Yan ring tengahing samudra. Yan ring tengahing samudra. Yan ring tengahing samudra. Ya. Gusti, mawibawa. Mawibawa. Yan ring tengahing samudra. Kaya apa? Samudra ané beduran apa ané betina? Nah, pas. Ané beduran? Ané beduran. Hah? Ané kamang apa ané minum? Ané kamang. Ané kamang. Iya. Ané paat apa ané ingat? Hah? Ané nyilem setengah. Ané nyilem setengah. Hah? Woi, mawibawa. Hah? Makta senjata apa énten? Déwaning segara bok sajan itu. Ané ngaba senjata napi nénten? Eh, senjata? Ngaba senjata? Iya. Ulian nunas napi ulian lawas? Ulian nyicil. Ulian nyicil lewat bank napi finance? Adiang punapa sira? Ya, ada pakai. Iki mengaran patih Baskara sing maguna. Wah, begitu. Yan tan celakaan lemet pati. Aduh, titiang uning niki punika, awinan titiang purun. Wir nara singing sira kuanantara. Wir macan. Inggih. Waruna ki kantang. Pati juga ikang langsir. Ajak sami mati kabeh pati. Amin. Kalpok dadak dadi kanang sira walungating irah. Sing ada lén mula sangkaning walungating irah to ning anang. Iya, iya, tika ana patut Sri Larpati. Hai. Wénten kang pawacanan Ida Sang Prabu. Lamakaning sirih ngulun piparingatan diri karamadikanan sira walungating. Nah, dina mamula kana madan tabung wijangé, mamakut ka wisésan iki madati walungating irah. Ya. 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 Mangkat kita tumut pepareng raga. Ya. Ataki kanang liak, ataki kanang desti ngucap. Ah, inggih, yang sampun kita turut marga, titiang pinaka pareng wantah paek, titiang wantah sairing palungguh Gusti. Iya, iya, sama kanang pati kanang. Nah. Niki macingga sampun sampai wijang. Membela di negara. Warning kira para kanang lagi. Baik. Ya. Menawa yayate kita punika ngaksirat. Lihat. Look at, look at, look at. Angkat. Angkat. Besi. Naik, naik. Rarung tuh. Rarung sedang membalas sinetron. Hah? Cai. Mana cai? Hah? Wah, si kakang kau. Kada si nyaman, si kada. Halo. Rarung. Where are you? Hah? Rarung. Engké, naik, naik. Rarung. Engké. Ini mau baju. Wah, kan. Wala dia. Ah, makanya tahu. Buang sisi aja gitu. Nah. Orang akan dikalah kita sekarang lu macan orang macam apa? Nah, ini buat sekarang mau bunuh pinaka macan ini di Kediri. Lu kali kenapa tuh? Nah, wah, ini ketuanya. Ini gila, ini baru waktu di siwa 200 kita mengarang saya lihat keluar itu, sang. Ada apa yang ini? Waringin Sungsang ada anu lihat. Gila, ini baru waktu di siwa dengan orang mau kalau saya pengarang. Wéh, niki sampun cihna pusaka. Ya. Wéh, pusaka betul-betul. Ya. Iwan kita Prawira. Wéh, tuh jangan lihat tuh. Alon-alon Gusti Patih. Kémaon mangkin sampun tingal medal. Api ya. Né mara ratu nggih. Wih. Cegorok-gorok ipun larang. Wah, gorok ipun. Duh. Wéh, Baskara Mabuta, cai. Wéh, bobok, bobok, cai. Mat, kontes liané. Sira kawisayan, anak wijil kena tembung kena lawan. Sisian sira alunan. Bang sing bocor.